Kardom jirpi jirpo atum. Pini nangtum aphan neli labangso video pen nangpachini ke, ilitum Karbi Anglong pen Dima Hasao kar-inei lake Hemprek. Lasi la Hemprek kehang aphuthak penang an Karbi Anglong along seme song chesenglo pen ai latum asong helo, ahoklo, latum ke ahoklo dei, Hemprek vanvek latum ke pu chok hadunpo. Sok asong seme aphi-ong prek-ong, aphi-ong prek-ong, ho aphi ke thangta pachun thekthe titi. Lasi laso alam aphuthak si neli ningjepo. Hemprek kehang puke kejoike kali. Majok seme chinilo, Hemprek kelong kejoike kali. Pudam lonang, Meghalaya, Nagaland, Mizoram pen Manipur, halahai atum seme Hemprek kelonglo, seme halatum ta kejoike pen Hemprek kelong kalilo. Mane kachingri kedo pen ajoksi Hemprek kelonglo. Non ilitum seme kelong kejoike seme isi kachingri kavedet amatsi kelong sungkrunglo. Inut aparty netum si Hemprek vanji. Ho akaprek party nangklangthupo, netum si Hemprek vanji. O lapuson kachekoi seroilok amatsi ilitum abangke mane Hemprek abangke kelong sung-o asonlo. Lapen ako lasonsi klembom lang pulote neli ahin pen kaningje abangke long masi longlelo Karbi Anglong lapusi do-ibompo pusi neli matha. Lasi neli ke mane non abangke bidi judetlo, neli ke Hemprek kehang damji puta thangta chinine. Kacharli pu seme ave, lasi kamatha sung-ong ti neli ke la Pumekjang rong dilo. Pumekjang rong pulo si Hemprek hang rong dilo. Lasi nangtum seme matha chepasungdun nelo. Hemprek abangke bang chehangbompo pusi anuttin si matha nangpo. The non keklangbom asong an aphan seme ining kachethepin neli ke. Lasi pini video nangtum aphan paklang lam lo. Lasi dome thangme, kardom.